por fuera. Of our rights to be respected, que se respeten nuestros derechos, no trespassing, que no fuercen entrar hasta adentro. Numerous people were constantly trying to incriminate us and trying to incriminate this home. Numerosas gentes constantemente intentando incriminarnos, intentando incriminar esta casita, causing so much harm, making messes, haciendo tanto daño, haciendo severos suciedades. And my sons and me so affected, including through infections, constantly cleaning after them. When how abusive. Y mis hijos y yo tan afectadas y tan afectados, constantemente limpia y limpia, hasta con infecciones de nuestra piel y quienes culpables tan abusivas y abusivos. This is one humble home. Este es una humilde casa. Based on severe injustices and difference of opinion, at a given point there had to be a wall in between. Basado en severas argumentos y cuestiones de diferencia de opinión, pues obviamente hay una pared en medio de unos cuartos. Pues one humble home, pero es un humilde hogar. Most every room affected, casi todo cuarto afectado. Doors, puertas, windows, ventanas, the ceiling, the inner roof, the outer roof, el techo por fuera, the floors, los pisos, the kitchen, la cocina, the restrooms, los baños, the shower area, el área de bañarnos, the structure, la estructura, inside and out, por dentro y por fuera. Almost in every place where we have lived, this has been the reality, including worse in other situations. Esta ha sido la extrema realidad en la que hemos estado en casi todos los lugares donde hemos estado, incluso hasta peor en muchos otros lugares. Because of affected by hardships, por tan afectada por carencias, and some of my videos you see me use either men's shoes or different type of size shoes. Algunos videos o me ven usando zapatos o de hombre o diferentes zapatos o tamaños. Hardships are real. Las carencias son realidad y verdaderas. But I'm still me, pero aún soy yo. Our needs, our health, the needs of our home, of this home, should have, must, and has to be first. Nuestras necesidades, las necesidades de nuestra salud, incluso necesidades de este hogar, debieron ser primero, tienen que ser primero y tendrán que ser primero. This has been urgent since decades ago. Esto ha sido urgente desde hace décadas. It came to a fact of me writing on the wall. Tuve que empezar y seguir escribiendo en paredes. Stop coming in to make messes. Stop forcing entries. Que dejen de estar forzando entrar aquí. Que dejen de estar haciendo suciedad y tiraderos. To stop destroying. Que dejen de estar destruyendo. Numerous people have taken severe advantage. Numerosas gentes se han aprovechado severamente. It's very indignating. Es tan indignante, including injustices to relatives, incluso de injusticias a través de familiares. Now, if you're been a good relative friend, do not get offended. Ahora, si alguien lleva a ver mis videos y usted o ustedes son buenos o buenas familiares de quienes buenos o buenas o amistades, pues entonces no se ofendan si ustedes no tienen que ver en esto. Tengo derechos y mis hijos tienen derechos y este hogar también tiene derechos. I have rights, my sons have rights, and this home also has rights. We've been cheated from too much, including up to international levels, and we ain't puppets. Se nos ha despojado de demasiado, incluso hasta niveles internacionales, y no somos títeres. There's been severe injustice with matters including through family and with several of the mom women. Ha habido severas injusticias, incluso en cuestiones a través de familiares y por varias de las mom women. And I've said the truth that several of us have looked alike, but are different people. Y he dicho la verdad que varias y varios nos parecemos, pero somos diferentes gentes. Again, I say, vuelvo a decir, either with rags, with tape, ya sea con trapos, con cinta adhesiva, however possible, and the rooms we've tried to be of assistance. Como posible en los cuartos hemos tratado de asistir. It's false that of so much money
constantly being given to me and to my sons. We've been cheated from too much. Numerous people should be charged and processed and incarcerated, especially the people who had fault for what affecting us. Como pueden ver, hemos hecho lo posible en variedad de los cuartos, hasta con cinta adhesiva, con trampos, como se pueda. Es falso eso de que se me ha estado dando constantes dineros o donaciones, tanto por lo que se nos lastimó. Numerosas gentes han mentido, ha sido severa la traición, que ha habido quienes deberían de estar hasta, pues tienen que rendir cuentas, y hasta quizás se va posiblemente algunas entidades y algunas gentes, pues hasta a lo mejor hasta encarceladas, encarcelados por tanto abuso y por tanta injusticia, tanto daño que nos han hecho y a lo que nuestro, en este y en de otros lugares. There are constant arguments, including with some relatives, constantes argumentos, discusiones, incluso con cuestiones familiares, and with that of several of us that look alike, and some others that supposedly aren't family, but that took advantage, either altering themselves to look like several of us or the abusing of them, several of them looking like several of us. It's been horrible. The people that have cheated, that have done schemes, scams, and that caused us severe injury and are at fault for numerous situations affecting us and for numerous situations still affecting this home and our entitlements. Es tan indignante, y con eso de quienes se han aprovechado de que varios y varios nos parecemos, incluso de que ha habido otras y otros que abusaron alterándose para parecerse a nosotras y a nosotros, o que se han aprovechado de la realidad de que algunas y algunos se han parecido a varios de nosotras y de nosotros, pues ha sido de tanto enojo. O sea, es algo extremo de cómo variedad de gentes se han aprovechado de circunstancias, nos han afectado, nos han lastimado, nos han hecho tanto daño y a lo que nos corresponde, tantas injusticias, incluso con cuestiones de mami y de las otras, and so much injustice, including with matters regarding that of mine and of the others. We're innocent, somos inocentes, y well, in good faith I insist, de buena voluntad insisto. It would be illogical not to dispute taxes. Sería ilógico el no someter una queja o una denuncia contra impuestos. We've been affected by severe injustices. Hemos estado afectados por severas injusticias. Severe discrimination, mishandling procedures, including by numerous state, federal, educative, and corresponding and other entities. Severa discriminación, racismo, traición, muy mal llevadas circunstancias, incluso por numerosos corresponsales en agencias, organizaciones, entidades y departamentos, en numerosas categorías, estatales, gubernamentales, federales, especialmente en numerosos distritos y entidades educativas y en otras categorías. Numerous of those entities don't deserve even a penny of taxes that supposedly, according to relatives fighting with me, according to so much that I supposedly owed of taxes. It's concerning how many schemes and scams have been regarding money and regarding of situations of taxes or of entitlements of this home. It's so indignating. Es tan indignante y preocupante. ¿Cuántas estafas o farsas se han hecho con respecto o a impuestos o a entitlements o de la propiedad de este hogar y de cuestiones afectándonos? Numerosas entidades, y cuando hay incluso exigencias por parte de familiares, incluso que algunas y algunos que han sido tan abusivas, se han aprovechado tanto de circunstancias afectándonos o exigiéndonos grandísimas, milésimas cantidades de dinero, pues ¿cómo, cuándo, de dónde? Y las entidades que según exigen y exigen tanto, son quienes nos han afectado, nos lastimaron y han discriminado tanto nuestros derechos. No merecen ni un centavo de impuestos, especialmente cuando son culpables de cuán afectados nuestros derechos, de cuán afectada nuestra salud, de cuán afectados esta humilde casita y otras cuestiones que nos corresponden. Soy inocente de quienes no quieren ponerme atención y de quienes me han negado apoyo realmente como debe ser, pero sin aprovecharse de mí y sin despojarnos, sin dañar nuestros derechos,
sin estar haciendo exploiting circumstances económicamente. I am so innocent, and it's so indignating how the people that have denied me assistance and proper respect of our rights, including regarding injustices having to do with taxes and with numerous other categories in which we have been the most affected, and entitlements that correspond to us, yet aggressors, conspirators, and very dishonorable correspondents numerous times were favored against us. It's extremely concerning. Es extremadamente concernante and very upsetting y muy indignante. And again, y vuelvo a mencionar, numerous people did serious schemes and scams and reproached so-called work jobs that it's false they did free, and it's false they put in everything free, and it's false the jobs were so perfectly done. Numerosas gentes me reprocharon tanto, o que de trabajos que supuestamente hicieron gratis, que es mentira que hicieron variedad de trabajo gratis, porque muchas gentes para todo cobraban aprovechándose de circunstancias o de ayudas o de donativos. Y es tan indignante la realidad es que se nos lastimó por tantas situaciones, y que en realidad es mentira que se hicieron tantísimos trabajos a la perfección en esta tan deteriorada y tan humilde casita. And in similar situations in other places where we have lived or that correspond to us. Y en similares situaciones en otros lugares donde hemos vivido y que en realidad nos corresponden. And in other situations where we were worse in other places, y en otras situaciones donde estábamos hasta peor en otros lugares, we did what we could, extremely limited on resources and on material. Hicimos lo que pudimos, extremadamente limitados en recursos y en materiales. We've been so hurt, so harmed, so injured. Se nos ha lastimado tanto, se nos lesionó, nos lastimaron de muchas maneras, tantos años, en tantos lugares y variedad de maneras. And having been so overworked, estando tan sobretrabajadas, tan sobretrabajados, it's obvious it's limited what we can currently do. Es obvio que es limitado lo que se puede hacer al momento. Limited economically, limitadas y limitados económicamente. So much treason against our rights and against our identity. Tanta traición contra nuestros derechos y contra nuestras identidades. Hundreds of mishandled circumstances against us. Cientos de situaciones tan mal llevadas contra nosotros. Severe injustices, including through some relatives. Muy severas injusticias, incluso a través de variedad de familiares. Severe persecution and discrimination regarding lawsuits, regarding complaints, regarding grievances. Severa discriminación, traición y discriminación hay contra mí y hay contra posiblemente adicionales familiares respecto que a demandas, que a litigios, que a quejas, que a denuncias. This is very indignating. Esto es muy indignante. Extreme trauma, extremo trauma, ongoing, constante. I am not the type of person willing to do anything for money. Yo no soy el tipo de persona que esté en disponibilidad de hacer cualquier cosa por dinero. The trauma, el trauma from the times we were forced to be victims of a variety of exploitation situations, la variedad de situaciones en las que tantos años se nos forzó a ser víctimas de explotación de varias maneras. It's severe, es severo. It's serious crimes, including by numerous correspondents that persecuted us, including from court systems and from different entities that of immigration or that of authorities or special entities. I did correct to insist for the redress of grievances, and I've insisted, including through different levels of correspondence, very innocent of the continuous discrimination and of the people stubborn to deny and to cover up so much harm and decades of persecution and of mishandled circumstances against us, when all along we've been innocent and the most affected and among the most harmed. Yes, this is very indignating. Sí, esto es tan indignante. Los traumas son constantes y el dolor a diario severo.
constantes, tanto daño que se nos hizo, tantos abusos, incluso por variedad de gentes, que entidades especiales o que sí autoridades o que sí inmigración y otras gentes, crímenes y cuestiones de explotación, extorsiones, tantas conspiraciones, so much conspiracies, attacks to our mental health, ataques a nuestra salud mental, attacks to our body's health, ataques a nuestra salud de nuestros cuerpos, attacks to our well-being, ataques contra nuestro bienestar, attacks against thousands of our rights, ataques contra miles de nuestros derechos, severe persecution, severa persecución, through different towns, through different cities, a través de diferentes pueblos, de diferentes ciudades, in and out of state, en este estado de Texas, en otros estados, internationally, including Mexico, through Chihuahua, internacionalmente, incluso en México, desde Chihuahua, in different areas, en diferentes lugares, and it's false that matters to relatives have been super perfect towards us, y es mentira que cuestiones incluso entre familiares han sido que tan perfectas con nosotros y con nosotras. Has anybody really put attention to me without discrimination? ¿Ha en realidad puesto atención a mí sin discriminación? I did severe grievances, including against some family. Yo hice severas denuncias incluso contra varios familiares. Whom hurt us, quienes nos lastimaron. Whom cheated us, quienes hicieron trampa contra nosotras y contra nosotros. Whose false accusations nearly had us killed numerous times throughout the years. Contra quienes sus falsas acusaciones ocasionaron que variedad de gentes nos lastimaran tanto, poniéndonos en peligro de muerte numerosas veces a través de los años. We have rights, tenemos derechos. It would be illogical for others to reproach what isn't better. Sería ilógico que otras gentes me reprochen lo que aún no está mejor, either in matter of our rights, ya sea en cuestiones de nuestros derechos, or in living situations, o en situaciones de vivienda, or regarding important entitlements that correspond to us, o con respecto a derechos que nos corresponden a nosotros o a nosotras, propiedades, or property, etcétera, etcétera, or compensations o compensaciones. Several of us look alike, but we're different people. Varias y varios nos parecemos, pero somos diferentes gentes. And it's very indignating other people that have abused, and or if some of them possibly fake their medical conditions to get their stubborn and racist malicious way against us. Y es tan indignante y sí me da mucho coraje de la variedad de gentes que o abusaron de que estar con discapacidad de salud, o si acaso algunos fingieron algunas o algunos, pero con maldad para, como dice el dicho, salirse con la suya, afectándonos de tantas maneras. Es muy indignante. I am not all the insults that aggressors would insult me for. Yo no soy todos esos insultos que agresoras y agresores constantemente con lo que me atacaron. And I was hurt severely, hundreds of ways, for situations in the which me and my sons are innocent for. Y se nos lastimó severamente. My sons were also severely hurt different ways. Se nos lastimó en diversas maneras a mí y a mis hijos por cientos de situaciones en las cuales en todo momento hemos sido inocentes. If there was similar harm to some of the mom women, or if by the time some of them realized how affected we have been and how innocent, if some of them were either out to punish themselves, or if others affecting them in similar ways or worse were innocent. And details and truth that defend us will always be important. Si acaso hubo situaciones donde algunas de mi mamá o varias de las más afectadas similarmente, o si algunas se autocastigaban al haberse dado cuenta cuán inocentes somos y de tanto daño injusto a nosotras y a nosotros, pues somos inocentes incluso de quienes si acaso otras gentes aprovechándose o lastimándoles, etc. Esto ha sido tan absurdo, tan indignante. And do not reproach to me, no me reprochen, because I have insisted in claim to correspondence up to international levels. Porque yo sí he insistido, incluso a través de corresponsales, incluso a nivel internacional, and also through social media, y también por redes sociales. This is the month of March of the year 2022, third millennium,
Estamos en el mes de marzo del año 2022, tercer milenio. I am a woman of respect. Soy mujer de respeto. My two sons and me are good people, a family of respect. Ambos de mis hijos y yo somos buenas gentes, familia de respeto. And it's true we have medical conditions. Y es verdad que tenemos discapacidad de salud. And we're innocent of mishandled circumstances against us. Y somos inocentes de cuando situaciones están mal llevadas contra nosotros. And our tax and birth records are not fake. Y nuestras verificaciones, nuestros papeles aquí del estado de Texas no son de mentiras. They are true. Son verdaderos. And we're innocent of the tricky treason, treason, the severe retaliation through persecution and cheating against our rights, including against our birth records. Y somos inocentes de la tan maliciosa y maliciosamente hábil traición por parte de racistas y por parte de culpables que afectaron nuestras verificaciones de nacimiento, nuestras identidades y nuestros derechos. I have stood up for our rights. Sí, he defendido nuestros derechos. Very innocent of so much treason, discrimination, racism, and conspiracies against me. Y he sido muy inocente de tantas trampas, de tantas traiciones, de tanta discriminación, de severo racismo que ha sido ahí contra mí. And of so much harm, discrimination, and cheating also towards and against my sons, and if possibly against my family. Y también somos inocentes de tanto daño, discriminación e injusticias hay contra mis hijos y posiblemente hay contra más familiares. And yes, there's numerous safety hazards, y sí hay numerosas cuestiones de riesgo, but it's false we were ever really better in every other place we lived in or we were forced to. Pero es mentira que estuvimos en realidad de todo a todo mejor en todo otro lugar o a donde se nos obligó o a donde estuvimos. We need assistance. Necesitamos asistencia. I'm not embarrassed to say it. No me da vergüenza decirlo. Numerous times I was forced and I was cheated against myself, including by some very unjust relatives and people that cheated against me. Numerosas veces se me obligó contra mí misma y contra mis hijos, incluso por muy abusivos algunos que dizque familiares, con tanto odio a nosotras y a nosotros, y tan injustos y tan injustas, afectándonos, including through correspondence, incluso a través de corresponsales. I refused dirty government or dirty state deals. Yo rechacé sucios tratos gubernamentales o sucios tratos estatales. I refused to do false testimony in court. Rechacé hacer falso testimonio en cuestiones de penales o jurisdicciones. There was treason and altering of documentation of our signatures and of documentation against us. Hubo traición y alteración en documentación, en cuestiones de firmas y de variedad de documentación contra nosotras y contra nosotros. I have been denied and discriminated from the right to know where are the lists of people that have taken advantage throughout the decades against us, and that know they have cheated us decades. Se me ha negado el derecho de descubrir y de saber dónde están todas esas listas de personas que ya desde hace décadas se han estado aprovechando, incluso mintiendo contra nosotras y contra nosotros, afectando nuestros derechos, afectando todo aspecto de nuestras vidas. And they've been stubborn to deny and to cover up the serious harm and injustices and the treason done towards and against us. Y han sido tercos y tercas a negar y a incriminar los severos crímenes, las delicadas injusticias, traiciones y tanto daño que ha sido contra nosotras y contra nosotros. And so much harm to us, y tanto daño a nosotras y a nosotros. I've said the truth in saying that we're of special circumstance. He dicho la verdad en insistir que somos